fit judge. That's why God say make we no judge. So, but everything wey we wan do sha, make e dey moderate. Okay. Before we go gbadun some of your music, e get one thing, me like this, as you see me, make I no lie, I be critic. I no dey see something make I comot eye. I dey feel like say make gospel music artists, make dem stop the use of, like, when dem dey use Range Rover, Jeep, dey shoot video. No, na my own thought. I wan seek your own opinion too. Okay. Make dem use women wey dey fix nails, fix eyelashes, wear trouser. I no dey like am. I no know wetin you feel about that one. See, make I talk am one by one. See that women fix lashes and nails, nails trouser. And trouser. Me, I no go condemn. Like I said before, I no go condemn. But everybody know how im take dey do it. But me, I go still talk say everything wey we wan do, make e dey moderate, because people dey look at us. But that kind of, say you use Range, you use this. If Christian no use Range, who wan use am? God say gold and silver they are mine. If you no use am, me I no use am, then who wan use am? When God say na him get am. Na true you talk. And it is for us. So we fit use am. If we get am, use am. No be say we go come dey do wetin pass our level, wey go come put wahala for our neck at the end of the day. But wetin me I know be say, if God bless you, show am say God bless you. So that is all. Yes, so na Canary for Christ na im don talk so. I no know wetin just do my voice. Maybe because I just dey dance, dey happy since all this while. Okay, make we gbadun his song. We dey come back. Wá bá mi jó, èé wá jó, ijó Jésù. Àwa náà rè o, ọmọ ọba. Àwa náà rè o, ọmọ ọba. Mo láwa náà rè ọmọ ọba. Àwa náà rè o, ọmọ ọba. Ìlérí ayọ̀ mi má gbàgbé o bàbá. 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 Wárìrì ìwọ ilẹ̀. No dey dull yourself. Jolly FM, we sabi ginger. Ikú gbàgbé mi yé, àrùn gbàgbé mi yé. Tó fi jẹ́ pé Jésù ló já o ṣẹ̀kẹ̀ṣẹ̀kẹ̀ mi, òun ló sọ mí dà láàyè. Ẹ̀jẹ̀ rẹ̀ iyebíye ló fi rá mi padà, òun ló já o. Jésù já ṣẹ̀kẹ̀ṣẹ̀kẹ̀ mi. Yes, so even me dey enjoy that one. That na Canary for Christ. You wey just dey join us, you're welcome. You wey been dey with us since, welcome back. And I don ask Canary plenty question wey bin dey my mind say I go ask all these gospel artists, and true true, im don tell me better better things. If we gospel people, if we wey be children of God, no use Range, no do better for our videos, who suppose do am? Okay, now I wan carry my question enter another phase. Okay. Canary, I know say you get family. Yes. You get wife. Yes. You get children. By His grace. And you dey go night shows. You don't, no, sure you dey go night shows? Na before we dey go night shows like that. Okay. But now we no dey call am night shows. Okay. Because na only church program dey make us dey do overnight now. Okay. So no party overnight no dey dey now. Okay, but you dey go vigil for church? But we dey go vigil for church. I dey go overnight. Okay. This is vigil. Okay. I wan ask, shey all these night events dey affect your relationship with your wife? Because we don hear of many couples dem, especially those wey dey say, "He's doing too much work for God. He no have my time. He no have time for the children. He go to this place." You dey face any of those challenges? Oh, well, by His grace, for now, I no dey face any challenge. Very understanding woman, abi? Very understanding woman. In fact, So you no get any of those challenges? Ah, no, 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 no. Okay. Okay. Another one wey I wan ask. I know say as a music person, Yes. all those choir mistress dem wey their shoe no dey touch ground, they dey always come, "Mr. Canary, can you just do, Mr. Canary, can I back up for you?" You dey get all those kind people? Well, even if e dey happen, we as a person, Okay. forget say you be man of God, abi you be as Yes, a so person, na true, all those things you gats get discipline. Na wetin you want, you want. If you get discipline, na wetin you want, you want. If you no want, you no want be that. So, but if you no get discipline, this one go come, that one go come. That before you know it, your ministry don dey get leg. But if you get discipline, no be everything wey dey come. No be all those ladies person go accept. So na so the thing be. Okay. Self control. Very important. Another thing wey be say I been pin down. Before, before, you know say if they wan do show, maybe they wan bring Davido come show. Okay. Live in concert, he no go sing live o. They go pay 1 million, 1 billion. But if na gospel artist, they will bring them come night vigil. Because I remember say I no wan come our church that time. Oh, okay. We no dey do una well. We go buy basket. My oga go say, "Lọ ra basket wá." A máa gbé watermelon ńlá méjì sí. Ó máa wúwo. So if the person carry the basket, you say, "Ah, some people ti di ẹrù fún mi." But we no go put better money inside the envelope. Yeah. I know say you too, you face all these kind challenges. Definitely, even up to now. They still dey do am. Imagine. People still dey do am up till now. People still dey do am. E no fair now. Okay, wetin you get to talk on top that level? Me, the person wey God create me, sometimes I go reach out sef. My wife go say, "Ah, ah, I say, "No." Nothing. Why they call me for church, say make I come minister, na to come minister to God. No be say na to come minister say I wan come collect billions, I wan come. If reward go dey, na God go reward me. No mistake me o, say e no good if dem appreciate me. No be say make dem no appreciate. If dem get people wey carry load of food and all these things give you, and dem no give you money, that mean say dem get you for mind. So if dem get pass that one, if dem get money wey dem fit give you, dem go give you. But if dem no give you at all, na you fit say, "Ah, ah, this church, the way una do, you know." But if But some churches dey do that thing with bad belle. Me, I never see church wey do that one with bad belle. Me, na my, see, na experience now. So na everything wey me I don experience, I tell you say I still dey experience am. But I dey know say out of say nothing dey. In fact, na small small churches dey do am. So let's face reality. Na small small churches wey just dey come. They just carry watermelon and pineapple. Accept it, accept it with love. Now, maybe na the way wey me I take train sha. So accept it with love. If you know say these people are just coming up gradually, no be say they don dey there like some other churches wey be say you know say, ah, ah, they fit. So if they give you out of love, you sef take love, accept am. You know say if dem do that one today, tomorrow they fit do better. So e don happen to me before wey be say I go one place, I no even collect one shishi. Even watermelon wey dey, transport. Watermelon wey dey, dem no even give me. Jesus. And I transport. But the next time wey dem come call me, "Okay, sir, so so thing, so so thing," say, "No worry, we understand. That time wey you come, nothing dey ground." And as I go, wetin dem give me as token, Honorarium. In fact, I wonder that day. I just dey surprise say, "Eh, this church fit give me this kind?" So na so e be. So whatever they give you, accept it in love. Yeah, so that na Canary for Christ. He don talk. You wey be upcoming music artist. Probably be they dey give us better money. We no go go sing for church again. Canary don talk. He don dey beg me na say, "Make una accept am." Me, for me, I no go collect o, make I no lie. 'Cause I no go come sing for 1 hour. You come carry watermelon give me and bottle, wo, ma beg fún yín ni o. It depend on church. But you say that thing no good. E dey pain the artist say, "Ah, pẹ̀lú gbogbo bí mo ṣe fò lórí altar, tí mo ṣe jó, tí mo ṣe pariwo, tí voice mi gan, ó ti sá lọ. Na come give me 1K." When we started, we dey do that thing o. Wey be say we go dey, "Ah, no, ah, why they go give me that kind thing? Why they no go give me money? Why they?" But later, when the, how I go take talk am? Yoruba will say, The service for God na im ìgbà tí òye yẹn wá ń yéèyàn. Like when you come dey understand, As time goes on, you come dey understand things of the spirit. You just, oh, well, so you go just dey comot eye say, well. Okay, e good. So, like how many years you don dey inside the ministry now? Ah, by his grace now, it's my 22 years now. Obara Jesus. In the music ministry o. Ọlọ́run àgbáyé o. I started in the year 1998. If na pikin person born, the guy go don enter university come out sef. Wow, I doff my hat for you. Ah. You try. Thank you, ma. And you dey consistent. You never branch. You know say some of them go say, they go sing church say tomorrow they don start to dey sing the worldly song. Say, I started in the church. Na God o, na God. I'm telling you, my sister, na God. I've seen gospel artists wey be say you cross, comot go dey sing. Cross carpet, enter another place. And money come dey rush in for am. Na true now. I no blame am, but it takes grace. I go tell you fact. It takes grace to stay o, to stand. Sometimes your family sef go call you. Yes now. During the 22 years wey I don spend, some of your family go, you don hope say you no go find another job do sha. They'll talk say music work no be serious work. Because say you know the church. Because say you never dey bring money that time. So, but we thank God sha. Thank our chief. We thank God. We thank God for where he don carry us reach. 22 years. Ah, Canary, you don try o. I sure say you don collect plenty insult inside this ministry wey you dey. Ah, enough, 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 enough. Okay. Now you no fit count that one now. Imagine. Make we just go on this music break. When we come back, you go share some of your experiences. And Olubright talk say he get some question for you. So when we come back, he go ask those questions. Okay. Make una no go anywhere. We dey come back. Ire olókun, ire ọlọ́sà, ire àríwá, ire gúúsù, gbogbo ìgbà ní kọ́nà mi là pérégedé. Ire kò filé mi jókòó sí o, ire. Ire olókun, ire ọlọ́sà, ire àríwá, ire gúúsù, gbogbo ìgbà ní kọ́nà mi là pérégedé. Orí mi àpérè o. Orí mi àfiré, ẹ̀dá mi àfiré. Orí mi àfiré, ẹ̀dá mi àfiré. Ọ̀rọ̀ ire má fi mí sílẹ̀ nígbà kan, ire gbogbo kó ṣe tèmi. Orí mi àfiré, ẹ̀dá mi àfiré. Orí mi àfiré, ẹ̀dá mi àfiré. Ọ̀rọ̀ ire má fi mí sílẹ̀ nígbà kan, ire gbogbo kó ṣe tèmi. Ọmọdé jí lówùrọ̀, apẹ̀rẹ̀ bàgbà jí lówùrọ̀, òǹdè láàmú sẹ́nu. Èkélé ni nígbàdà lẹ́yìn mi, ọ̀nà mi là síre. No dey dull yourself. Jolly FM, we sabi ginger. Dákun má ṣe gbàbọ̀dè fún mi, kẹ́ni ẹlẹ́ni má ṣe jẹ̀ṣẹ́ mi. Yes, so this na still early Jolly Drive with Bubbling B, and I get Mr. Rotimi Daniels inside the studio. No dey dull yourself. Jolly FM, we sabi ginger.